Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbiyain, babbain, beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom asó. Te yián tu Bangladecor mazé beca beci ocanti lagér, Bangladecor mazé zoddi de zindigi. Te ar añárar Rohingya koumor mabala yó ICJ mazé faisala óibar asé. Ar decor mabala yiánor mazé Rohingya koumor bútore yó beca beci bout kisimma tanatani ór. Decor baáre bout kisimma tanatani ór. Te e tanatani yiánor mazé kessú hotá hoibálla saiyum báiyain. Onora ekkana share gorí diba, mati fúnibar mati mati báiyain. E tanatani yiánor babute ekkán hoibálla saiyum de báiyaindóre, beggínore, añára Rohingya koum, añára Rohingya zat. Añára eddúr ettefak ói faijjum de beggín, eddúr buli hoilé Rohingya koumor abas, añára beggín Rohingya de yián, ar añára beggín Rohingya koumor niyai sai de yián. Tóile ar hé duror bútore taiyóre Allah taalaye añáráre bout zonore beggínore ek ek zagattú Allah taalaye ek ek dase cis deháibo. Take koum ibár bútore beggín hákikotor uore dase aibólla, hákikotor uore beggíne ham goríbolla. Toi héçe bútore honíkkattú eén nogorá foribó de, hosúri nogorá foribó. Ekkán cis ziyán niki ekkán manúic uggúaye kanun báñgi dóro, hosúri goijjé, hosúri yían one deikkó, kanun onor átot nolowa foribó. Onottor moto hosúrir uore hosúri gorí felaiyó hoilé, gunár uore guná gorí felaiyó hoilé, tóile guná bútore ói giyói. Yían hosúrir bútore ói giyói. Hétolla hosúrir bútore nozaibá. Hámaka zeçé ziyát asó, híyan mazé kanun gorí ar bisar ar beggín asé. Honíkkar uore honíkka inzam diyóre kessú gorí nofaré. Kiyólla buli hoilé duniya yíanor mazé zedugúne dase dec solar, onora dekór, foti decor mazé añára zeçé foóñssi. Foti decor mazé ítara dec hánanor bútore dase beggínore kanun mutabek tará, tarár hás, tarár uniform, tará in finné, tará hé mutabek ham goré. Tará manúic uggúaye taráre sar kiyólla buli hoi fulice, hé duror mazé nomare, nofidhe, íte kiyólla añáre sar buli hoi. Héndilla tarár bútore dase honó uggúa zat forók gorí uore manúic mari noféle, beca beci dec ól añára dekí dórmo forók gorí manúic mari noféle. Tóile hé hísafe ar héndilla dórmo forók gorí, zat forók gorí, sam forók gorí, ziyólot node. Montor añáráre sam forók gorér, añáráre dórmo forók gorér, añáráre zat forók gorér. Toi ar añáráre namaner. Toi yíanor mazé ekkán sual beci bari mikká asé, ekkán sual goijjúm. Ar yíanor mazé onora yó báfiba. Uggúa baf, bafe manúic uggúa áñçer, lamba rastar mazé áñçer, beci lamba. Áñçer de éçe fua uggúa aiyóre hoódde, "Tuñí añár baf." Bafe hoódde, "Noó." Bafe hoódde, manúic ibáye hoódde, "Tuñí añár fua noó." Montor ibáye hoódde, "One añár baf." Húnkoi húnkoi ró, íbar fisé fisé dar duniya agagura hoór, farailla agagura hoór, faraillar bisar mazé boiyér. Toóu manúic ibáye hoódde, "Ibá añár fua noó." Bisaror mazé hoódde, "Ibá añár fua noó, ibá añár giya noó." Ubáye baf hoi hoi táizar goi. Toi yá fua híbattú ki gorá foribó? Ubáye de manuya noó, ubá honódin nomanibó, ubá duniyar muúntu yó hoór, mareró fua híbare, fiçeró fua híbare, jejjaçaró fua híbare, mone hoódde en hoór, duniyar muúntu zaiyóre yó hoór. Montor fua híba lagadar asé, lagadar asé, haner hoór, duniyaró hoór, manúic ibáró hoór, "Tuñí añár baf" buli hoi, montor noó. Ubá bilkúl noó maner, noó manibó. Toi no maner de híyanor mazé yala fua híbattú ki gorá foribó? Onora uggúa báfi só. Fua híbattú ki gorá foribó? Toi híyanor mazé bout zone bodhila báfiba. Dase kanun mutabek fuattú, fuar miras fuattú magi loi féla foribó. Fuattú miras bafor héçe bútore hoddúr asé de, fuattú las ahírottu zaiyóre hámaka alor kói zaga foribó. Kuçóttu yó híyan diya foribó. Kiyólla kuçe yó deké dua. Eçé añárar zodi ki fua híbaye miras no magilé fua híba hoçé zaibó goi? Fua híba hoçé tákibo? Fua híba óiye de zominor mazé, meçir mazé. Tóile Borma hoóde íba, Bormar zená niki dec asé, Waki añára Bormar fuain no. Bormaye ziyán hoór, yían right hotá hoór. Añára Bormar fuain no, añára Arakanor. Borma Arakanor fuain no. Zibá Borma asé. Tóile hé hísafe 1900 de asé ki buli hoilé 48 mazé Borma azad óiye, híyar age 1700 somor mazé, 1800 somor mazé ki Bormar dec accíl niki? No accíl. Duniyar mazé history mazé Bormar dec no accíl, Bormar koum asé de. Tóile military báiye eçé Arakanor mazé Rakhine State banai don, añáráre enguri, añárar Arakanor nam bodoli felon, iín beggín añárattú báfa foribó. Zibá CRPH asé, báiyain murubbiyain, CRPH ore NUG mazé manúic zibá diya forer. Manúic to diya forer de yíanor mazé mana nái, manúic di no faribá hoódde hotá yían nái. Kiyólla taráttu yó zana foribó, añárar hók hoddúr foijjonto fán asé de, ar añárar hók híyanot asé Universal Declaration of Human Rights, onoráre zibá ehón alhamdulillah fori fúnair, de asé, Article 30 foijjonto fán aiccí, Article 30 sówa foijjonto fán zaiyum incállah, íbar kitab banaiyum incállah, íbar kitab ó neeli aibó, hár zubanor mazé torjoma óibo. Báiyain de asé ki buli hoilé onorá saibá, báiyaindóre fúnai diba, onorá de asé ninore, onorá nizottú zeddúrottu zorurot fore, ze báiyaindóttu Rohingya koumor ham gorór, tonzim gorór, otóba channel gorór, onorá zendilla gorí istemal gorá forer koumolla, koumor hátiri, onorá istemal gorí faribá. Onorá zodi ki de asé nam haçi fela forer, nam haçi yóre de asé onoráttu ziyán ziyán zorurot forer istemal gorí faribá. Báiyain murubbiyain, onoráttu, añáráttu hámaka yián dilor mazé yó ar duniyar yó, duniyar mazé asé de híyan ó añáráttu zana foribó. Uggúa koum hoóde íbar, uggúa insán hoóde íba foidaici óibar ar mootor dormiyanor mazé nainsáfi gorí no faribólla, húkumot hoóde íba, difens hoóde íba, híyanolla tíyake de. Hítara de asé koum híba bácinda ínin de asé zomin híyanottú foida óde. Tóile añáráre Rohingya no maner ehón. Añáráre Rohingya ehón no mane zettót, tóile ehón CRPH or mazé, NUG mazé Rohingya magilé, Rohingya diya foillé problem nái, Rohingya di faribá. Monto Rohingyar ziín niki de asé héçe dibolla beca beci cacók ókkol ói zagói foribó, beca beci age de asé habostan ókkol ói zagói foribó. Rohingya koumor kessú de asé demand ókkol, iya ókkol ín beggín fas gorí fela foribó íbar mazé. Ekkuare mari cacók ói zagói foribó, habostan ói zagói foribó. Zendilla niki de asé 1982 or kanunoré no mani buli hoi, de asé fottí state or mazé zeddúr minister tíyake ín beggínottú endilla mana foribó. Rohingya koumor hók azadi zendilla niki oinno koum ókkolottu Bormar bútore asé, héndilla fai fara foribó, ekkuroilla honó bec kom no táa foribó buli hoi likká táa foribó. Endilla de asé zeddúgune de asé yar age genocide goijjé, hé dugún genocide zeddúgune goijjé Bormar koumor uore, Bormar zator uore, Bormar decíttare, de asé ziín niki esotolla Rohingyare, Rakhainore, ítara beggínoré sáza diya foribó buli hoi de asé, ki buli hoilé leká foribó. Toi héndilla ín beggín zodi ki de asé tará yíanor mazé mani aiyér, Rohingya koum de asé ódde, Rohingya koumottú Rohingya koumor minister boni fara foribó, Rohingya koumor military zeddúgún niki Arkanor mazé asé ín beggín Rohingyar zagar mazé 40 lak Rohingya koumor zaga zominor mazé ítarattú ódde military mazé tái fara foribó. Toi ar federation or mazé, federation system or mazé aiyér dua. Toi endilla Rakhainor zagare, Rakhainore añára respect gorí, tará zagar mazé taráttu honda gorá foredde Bormar loi tará gorók, tarár azadi. Toi hátalla añárar gán añárattú hoi fara foribó. Toi hín añárattú ekkuarar mazé CRPH otóba NUG loi ekkuarar mazé sain ói zagói foribó. Baade be de asé añárar Rohingyar koumor torfóttu uggúa de asé CRPH or mazé NUG mazé gólon nan, toi baade ói faribó de. Toi híyan loi ítara ICJ r mabalar mazé Rohingyar koumolla zeddúgún niki Bormar mazé de asé genocide goijjé Rohingya koumore, zendilla audio clip asé, zendilla video clip asé, zendilla de asé lekaleki ókkol asé, zendilla email asé, zendilla Gmail asé, zendilla text message asé, ininore tará bair goríbo buli hoiyóre de asé tará in ICJ r mazé tará dibo buli hoiyóre, tará ininore ICJ r mazé fúañti de asé Rohingya koumor fúañti zaibo buli hoi, yíanor uore de asé hókumotore bodolibolla Bormar mazé ze hókumot, hókumot goríballa ek no de yían de asé añárattú ín lekí ódde CRPH loi NUG loi ín gorí fara foribó. Há, zodi ki ín gorí no farer, zodi ki tará ininor mazé no aiyér, tóile Rohingyar koumottú híyanor mazé Rohingyar koumor de asé file, Rohingyar koumor profile, Rohingyar koumor de asé zeddúgún niki de asé obostan ókkol asé, ín Rohingyar koumottú mozbut gorá foribó. Arkanor zominor mazé óti, ICJ r mazé óti, Rohingyar koumottú ar itarar óti, Rohingyar koumottú NUG r mukór uore hoi fara foribó, zeén tui añárare no sós, héen añárar zomin añára alok sai. Hoi fela foribo. Dase giyan mazé kella onorare uggwá mira, ehón ekkán hotá fúnai fán. Dase uggwá fuaye bafore baf dhakile namaner, namaner, namaner. Toi namanti, namanti lastottu hoddúr zaibo? Lastottu fuattú hámaka honó ekkán mirasor sait loiyóre dase targán tattú táa foribo. Kella duniyar mazé endilla de yó dase Arkan hoó de yíanor mazé añárar mirasi añárattú asé. Arkan hoó de yíanor mazé añárar mirasi añárattú asé de. Yían tar miras no, yían tar zaga no, yían Bormar zaga no. Añárar zaga zin 40 lak Rohingya koumor zaga asé, hín Mogor zaga yó no. Zin Rohingya koumor zaga, 40 lak Rohingya koumor zaga asé. Zedún añára barkule aigí goi, añárar hók asé añárar zaga zominor mazé. Añárar hók asé yíanor mazé, añárar wotonor mazé. Añárar koumottú hók asé plane solaibolla, jet solaibolla, ódode military, dase ki buli hoile, zendilla oinno koum ókkole solai hén solaibolla, zendilla fulicor uniform finer héndilla finibolla, zendilla immigration e uniform finer héndilla finibolla, nizor dase bafor dina zominor mazé, nizor dase ki buli hoile zaga zomin, nizor cultural dase zagar mazé, dase nizor indigenous land or mazé. Tóile iín beggín nafaron, dase Universal Declaration ottu honó kessú ekkán hók Rohingya koume nafon, nafai baade ar motto Rohingya hoó de ibáre namanon. Toi añára Rohingya hoó de ibá Bormare manai bai nafaijjum, duniyaiye mainnó, duniyaiye zaniyó. Toi hé hísafe incállah báiyain murubbiyain onora zetará NUG re follow goró, iín onora kéyal rakíba, ziín hotá onorare ehón hoiyí, kella zorurot óiye de tálla, iín beggín dase draft ói zagói foribó, ar zodi ki norom hoó de gele yar bútore, tóile Rohingyattú utarar mukoror ói fara foribó, dase ki buli hoile tuáñra zodi ki Rohingya no só hoó de gele, Rohingya zaga añára Mogor giyai nagori, toi hínolla drafting gora foribó, hínolla leká foribó, hínolla gorí za foribó. Yíanor zoriya 23 article gorír incállah, baade ar motto dase, héçe bútore Rohingyar aró bout leká ókkol asé, hínoré gorí zaiyum, báiyaindóre fúnai zaiyum, onorá yó fúniba, dilor mazé noforot no aníba, ocánti no aníba, hásorot no aníba, báiyain, mui yó uggwá onorár bái, añára beggín báiyain, añárattú, añárar dase boncóre, ziín ehón dec bidec ókkolor mazé agagura ói aiyér, hítararé foijjonto fán hoói di zagói foribó, dase tarár miras, tarár zaga, taráttu edu, dase Arkanor zominor mazé asé de híyan, táke tará hínoré claim gorí fare fán, táke tará hín magi fare fán, táke añára hín magi fari fán. Añárar dase zenan mustakbel asé yíanor mazé, añárare ziyán COVID-19 or uore dase, añárar hók añára fottí koume, fottí decor mazé COVID-19 or mazé hondilla modot far, añára Rohingya koume ki far, añára Rohingya koumor mosola hondilla decor bútore. Toi mori zargói, intekal ói zargói, dase bout dhila mabal ói zargói, Rengunottú fottí din hóbor aiyér, manúic intekal ór buli hoi. Héçe gesor silindar ókkol, héçe dase doktore zaiyóre nasar, doktore zai nogolér, dase doktore cek nogorér, doktore untú kemera loiyóre sar, héçe dase nurse nai, dec dase halot bedicá ói giyói. Toi hín beggín kella gorí nofarer, hín beggín dase hókumotor zoriya, hítara medical treatment or cúndor gorí nasar, tará ér bútore corruption, tará ér bútore suri dhahaiti gorér, lutmari gorér, iín beggín dase héndilla uggwá hókumot, hókumot ói nofare. Yar age zibá NLD hókumot buli hoór, ibá yó hókumot ói nofare. Ehón zibá niki NLD asé, ibá yó dase Rohingya koumore aijjó Rohingya no mane de hísafe officially 1982 citizenship ibáre dase fake no gorer de hísafe, ibáre no bodoler de hísafe, ibáre cancel no der de hísafe, héto zeto demand cancel no de, héto demand ibáre hókumot buli hoi mana no za Rohingyar torfóttu Rohingyalla. Zodi ki Bormar mazé oinno koum uggwálla hókumot boni farer hoó de óile, híba oinno koumolla boni farer de, tarár zagalla, tarár eriyalla. Monto Rohingyalla boli no farer yíanor mazé, bolke Rohingyalla yían genocide ór, Rohingyalla yían ethnic cleansing ór. Iín bicí pre-plan gorí óre dase ham ókkol tará gorí zar. Añárattú iínoré úñciyar rakí óre, tarár systematic game plan or mazé no goli óre, tará añáráre hóraf hoibó, tará añáráre en hoibó, baza moto tará añárar loi dustí goríbou, baza moto tará añárattú hók mari zaibógoi, añárar loi óre magic no goré fán, añárar loi óre magic gorí no fare fán. Duniyar mazé ekkán dostur asé, duniyar mazé ekkán torika asé, duniyar mazé ekkán dase professionalism hoó de yíanor ekkán hotá asé. Toi hé mozin dase ham ókkolore gorí za foribó. Iínoré dase añára mozak hísafe, kélona hísafe, añca mata hísafe, taallukat hísafe, hotá hísafe, personal relation hísafe, otóba hotá hoi gom laiggé de hísafe, iínoré dase mani golti no gorá foribó. Rohingya koumor ekkán hók, Rohingya koumor ekkán hók yían, fottí uggwá Rohingya koumor hók, yíanor mazé bodda hók zaibo, yían zaibo, yíanor mazé. Hétolla héndilla ekkán mosola no aiyé fán, ICJ r mabala óti, dase ICC r mabala óti muntu asé de yíanoré, añárar koumoré, añára iínoré sobut goríbolla de, añárar decór mazé asé de báiyain de, ar decór baáre asé de báiyain de, beggúne mozbut gorí Arkanor zominor mazé ze baiccár mazé hañdi zano fore fán, azadir sáte beggún citizen faiba de udda, fúañti fúañti yían loiyóre za fán, dase kúci, ar yíanor mazé protection táke fán, añárattú eddur foijjonto fán kucíc gorá foribó. Añárar fuaindóre añára dase kemot no golaibálla, añára nize kemor bútore no tákibálla, medil loiyóre no kélaibálla, añárar fuain añára óti zaiyóre yían mazé dase ziyán gorí fari, ze ze dur gorí fari, dur goríbolla, duniyar protection fúañti fúañti loi zai faribálla, añárattú iín báfi fara foribó. Añárar future hondilla óibo iín báfa foribó. Ehón dase kemor bútore asé de ítarar hálot hondilla yían báfi fara foribó. Ítarare añárattú nelai félai báfa fara foribó. Toi hé hísafe ar tupi foóñsa foribó añárattú. Hétolla iín beggín añárattú gorá foribó. Añárar monzil, añárar vision, añárar vision zenan asé, añárar mission zenan asé, yían clear táka foribó. Baade hér bútore dase Bormaye ki sar, NUG ye ki sar, añára ki sar, hondilla ódde Rohingya koumor mabala, duniyaye keén hoór, yían mabala hé mutafe zaibo, hé mutafe solibo incállah. Toi báiyain murubbiyain, hotá mazé búl óile maf gorí diba. Onora beggúnore beca beci cúkuriya zedúne share gorór. Incállah onora zedúne báiyain de koumolla ham gorór, koumolla mehénot gorór, báiyain murubbiyain, beggúnore mui mottorfóttu salam, mottorfóttu beca beci dua onoralla. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.